Yan po ang tinampo pasiring sa may Mariners po ini sa Rawis. Kung kamo mga motorista na ababa ang sindong sakayan, dahil na magdagos, ta sigurado aaboto nang ang auto nindo. Yan, o garo na po dagat. Yan, sitwasyon po sa sarong dakulang bistadong eskwelahan di siyudad kan Legazpi. An Aquinas University of Santo Tomas. Garo na po dagat. Yan.
Yaon po digdi mga tugang si ano, si Pete Watiwat, June Watiwat kan Bicol ay mayon Internet TV. Yan. Naka-live kita pa di sa Bicol Net TV. Okay, okay. Itong part na ito, may nagaba. Sorry. May nagaba na part naman sa may ano. Okay, okay. Oh. So covered walk ata yan kang ano, ano eskwelahan. Nagaba. Pero yun na talaga oh. Talagang kung i-try mo inipad eh. Siguro kung mga lampas inipad yung baywang ano. Pwede. Lampasin yung baywang na ano. Lugar na dagat. So, ano, Iyo. sa Uto start nga uto nga yung poste ah. Babao na lang oh. Haliputo na lang. pwedeng lampas baywang. So yan po ang sitwasyon kan saropong bistadong eskwelahan di po syudad kan Legazpi ang University of Santo Tomas. Yan, sige. So sa kuya pong paglibot-libot sa Giraray ano, dito po sa Bicol Net TV tutok lang po tabi. Kamo ta ipapiling po sa namo ang mga live videos and updates sitwasyon kan Bicol region. Particularmente po ang Legazpi City. Ngunyan po tabi na kakatapos pa lamang na hagupit ni Super Typhoon Rolly. Antabay lang po tabi ka mo.
Sa Yawa River po ito, sa Yawa River. So kanilang video. Yawa River po. Nag-overflow na. Ini po baha naman sa may part ini pang crossing papuntang Calle Siping, San Roque. Yan, sa may bunot po ini. O, duman po na part, baha man. Pasiring ito sa may Oro side. Kaya ikot na, kadelikado na. Dahil nagkaya. Baha po duman sa may may part kang Magallanes Street, pasiring sa may Oro side. So crossing po duman, aron sa may Albert Doctors. Kaya dahil na kami nagdiretso, tabaka maguong kita duman. Dahil na makahali. Kawawa man yung CM, Upsi. Same po digdi sa may Lacandola Drive. Baha man. Sa may part po kang Gugon, baha man po. Ayan. Medyo habawa kaya ang sa tuya pong sasakyan, kaya di kita pwede magsulong duman.
pasakat po kita digdi sa may parte kan distansa. Tapos silingon ta ang a view from the top. Lingon ta ang sitwasyon kan bilog na Legazpi City. Taud-taud amek. Diyan ako nag-over. Bako po from sa Legazpi po ini, sa Legazpi. Sa Nagapot Sir Rio and kanina pa itong isa si Sir Dairan on Rosba. Yan po. Legazpi po ito sa Legazpi.
Hindi po ini sa Legazpi sa may stanza na part. Hilingon ta po ang ang top view kang Legazpi City. Hilingon ta po sa baba kung ano ang sitwasyon. Sa naghapot po si Sir John D. Baranda, sa initial po na information na nakabot sa tuya, possible po ang nito. Pwede po dumaan. Yun po yung initial baka meron pa sa unahan, pero yung Legazpi po, Legazpi area, from Legazpi papunta po doon southern part, papuntang nito, may mga nakaharang pa pong mga sanga, mga kahoy. Ang motor, maliliit na sakyan pwede, pero yung malalaking sakyan hindi po pwede kasi may mga nakaharang pa pong mga malalaking mga kapunong kahoy nakatumba sa gitna po ng kalsada. Tingnan natin po yung tingnan natin yung Legazpi City sa taas. Istansa, mukhang matagal-tagal ang ilaw dito at may mga poste. May mga poste. May mga posting tumba. Lalakbay. Ayan po, mga posting tumba. Mga wire. Ayan po. Yan po ang Legazpi City. Okay, sige po. At medyo lobat tayo. Lobat na po tayo. Balik na lang po siguro tayo may-maya ng konti. Sige po. Mag-live na lang po. Antabay na lang po sa masunod po na live. Thank you.